Musica SIDE OUT Bola su Team Asturias Team Asturias vs Team Pardo SERB Kiko su Team Asturias SIDE OUT SERB Jason su Team Pardo Point Running score 1-0 Labaw ang Team Pardo SERB Jason again Point again 2-0 ang score SERB Jason again Point again Running score 3-0 Labaw ang Team Pardo SERB Jason again SIDE OUT Bola sa Team Asturias SERB Tungtong sa Team Asturias SIDE OUT again Bola sa Team Pardo SERB SERB Arnel sa Team Pardo SIDE OUT SIDE OUT again SERB Kiko sa Team Asturias SIDE OUT again SERB Kiko sa Team Asturias SIDE OUT SIDE OUT SIDE OUT Bola sa Team Pardo SIDE OUT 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 Buon Running score 2-5 Labo Giappo Nang Team Pardo Serve Kiko Nang Team Astorias Puent Again Running score 5 Nang Team Pardo 3 Nang Team Astorias Serve Kiko Nang Team Astorias Side out Pula Sa Team Pardo Serve Gison Sa Team Pardo Puent Chin scored Serve Gison Again Sa Team Pardo Puent Again Running score City 3 Labo Ang Team Pardo Serve Gison Again Sa Team Pardo Puent Again Score 8-3 In favor of Team Pardo Serve Gison Again Side out Serve Tungtong Sa Team Astorias Side out Side out Bula Sa Team Pardo Serve Arnel Sa Team Pardo Side out Serve Serve Kiko Sa Team Astorias Inside Serve Kiko Again Sa Team Astorias Point Point Again Serve Kiko Again Sa Team Astorias Point Again Running score 8-6 Duhan Layla Sa Team Pardo Serve Kiko Again Sa Team Astorias Side out Bula Serve Serve Gison Sa Team Pardo Point Point Running score 9-6 Labaw na Tulo Ang Team Pardo Serve Gison Again Sa Team Pardo Point Again Score Score Size Panay Panay Team Pardo Serve Gison Again Sa Team Pardo Game is over Daug and team Pardo Jason and Arnell